Núna skulum við skoða hvernig þú getur skráð greiðslumiðil til að flýta fyrir og einfalda áfyllingu af frelsið. Þú ferð inn á simin.is, smettir á innskráningu upp í hægra horninu og velur úr listanum frelsi. Þar setur inn símanúmerið og ferð SMS með lykilnúmerið sem þú setur hér í reitin til að ljúka innskráningu. Eftir innskráningu förum við inn á þjónustu vef frelsis. Fyrir miðri síðu reitur merktur greiðslukort. Farðu þangað og smelt á breyta hnappinn sem þar birtist. Á þessari síðu geturðu afskráð greiðslukort og skráð nýtt. Hér smellurðu á nýtt greiðslukort. Nú að slá inn kennitölu og þá fyllist í aðra reiti samkvæmt þjóðskrá. Greiðslukvittanir eru sendar á netfangið sem þú skráir hér. Hægt að skrá bæði kreditkort og debitkort. Ég vel kreditkort og set inn kortanúmer og gildistíma. Hér velurðu þér lykilnúmer sem þú nota til að kaupa inneign fyrir númerið þitt og staðfestir. Hægt að stilla hámarksupphæð á sólarhring sem hægt að kaupa inneign fyrir. Loks staðfestir skilmála og smellir á staðfesta. Og þá hefur nýr greiðslumiðill verið skráður. Þú getur nota greiðslumiðilinn til að skrá reglulega áfyllingu á símaðinn. Þú ferð hér í reitin reglulegar áfyllingar og smellir á breyta. Hér getur við valið venjulega áfyllingu, áfyllingu fyrir niðurhal og tilboðspakka. Veljum núna venjulega áfyllingu. Þú velur upphæð sem fylla á fyrir, að fylla vikulega eða mánuðulega og þá hvenar. Loks velurðu greiðslumiðil og staðfestir með leininúmerinu og smellir á vista.